E cumò, spazi ae rubriche Gnovis dal Mont. E vierzìn chest apontament cun Gnovis dal Mont, tacant de Argjentine, dulà che no si son fermâts ancjemò lis fiestis pe vitorie dal Mondiâl de bande de nazionâl sudamericane. Il president de Sociedad Furlane di Buenos Aires, Eduardo Baschera, nus conte cuâl che al è stât il clime tacant di domenie di sere. La domenie la selezion argjentine e à vinçût la Cope dal Mont di balon daspò di une partide che e veve scomençât a misdì, ore argjentine. Chescj 130 minûts a àn vût di dut: ligrie, baticûr, pôre, sperance. Ducj i argjentins ator pal mont e un grum di altris che si sintivin dongje si son zontâts intun sôl cûr par bati fuart in ogni rigôr. La int si jere butade fûr par gjoldi insiemi e sintîsi almancul di gnûf vincidôrs. Cualchidun al è lât al Fogolâr Furlan di Buenos Aires, altris, cuasi ducj, al Obelisco in centri citât. E cussì al è stât in ducj i cjantons dulà che a jerin argjentins ator pal mont, ancje a Udin. Parcè che i argjentins, tant che fîs di imigrâts, a àn scugnût di lâ vie. De Argjentine si movìn a Brisbane, in Australie, dulà che ai 11 di Dicembar il Fogolâr Furlan al à elet il gnûf consei diretîf dopo la tragjiche sparide dal president Pio Martin. Il gnûf president al è Salvo Agnola, che al sarà compagnât inte direzion di chel plui antîc fogolâr di Australie di Maria Enrico Albanese, Mara Facchin e Giuliana Giavon. Chest incuintri al è stât l'ultin a jessi ospitât de sede storiche che e à racuelt par agns ducj i furlans di Brisbane e dal Queensland. Il Fogolâr al è cumò ae ricercje di une gnove sede che e sarà screade dentri de fieste de Patrie dal Friûl dal 2023. E tornìn in Italie, a Milan, dulà che il Domo di Milan al à ospitât la tradizionâl messe di Nedâl par furlan, organizade dal Fogolâr Furlan de capitâl lombarde. A vierzi la funzion al è stât il vescul di Milan, Mario Delpini, che al à volût puartâ il salût ai presints furlans. La messe e je stade celebrade di sar Ilario Virgili, plevan di Pasian di Prât, insiemi a sar Marco Luca e a pari Giuseppe Sedran. A animâ la liturgjie e je stade la corâl Ottetto Hermann di Lavoretti in Plan, che e à cjantât ancje Stelutis Alpinis, cu lis congratulazions dal arcivescul Delpini. L'avigniment al à riclamât a Milan furlans di dute la Lombardie, cuntune nutride rapresentance dal Fogolâr di Bergamo e di Brescia in costum tradizionâl. E par usgnot al è dut, Gnovis al torne doman di sere, simpri aes 8 mancul 20 sot sere. Mandi e buine serade, a riviodisi.